por ejemplo, del Frente Amplio. Ya, pero a ustedes no le... O sea, yo con todo el respeto, obviamente, porque voy a homologar los dos, con todo el respeto que le tengo a los expresidentes. Con respeto, como dice Julio. Yo igual encuentro tremendo que en nuestras encuestas tengamos dentro de las opciones a la expresidenta Bachelet y al expresidente Piñera. Con todo el respeto y el cariño que evidentemente yo le tengo al presidente, que es innegable. Pero el presidente también ha dicho que no va a tercera. Así dijo. Los dos han dicho, Bachelet y Piñera, que no, y a los dos... Pero que los tengamos en el... Me costaría creerle a los dos. Pero a ustedes no les mete ruido que en este país nosotros tengamos dentro de las posibilidades de un tercer mandato y suenen estos nombres. No habla, no sé, a mí me harto. Habla de lo que pasa en Chile siempre, por algo Elizalde va a ser ministro. Es lo que somos nomás. Pero hay nuevo liderazgo, ¿no? Yo creo que hay nuevo liderazgo. Yo creo que hay nuevos nombres, posibilidades. Quizás Carter ahí en... Carter. Porque Evelyn Matei, que suena mucho como candidata que tiene también, pero también ha sido candidata cuántas veces. No ha sido presidente nomás, pero ha sido candidata en varias ocasiones. Entonces tampoco veo en el listado tanta renovación, ¿no? Cuando hacen las encuestas, no... Sí, yo no sé, yo soy de las que cree que en realidad pensar en expresidentes que han gobernado en 2 oportunidades cada uno como nuevo candidato presidencial a mí me mete harto ruido. Yo lo digo, lo transparento, creo que la presidenta si acepta, puede ser, no podría descartar lo que estuviera pensando, lo que dice Roberto, pucha, tiene sentido. Es que no tiene otra explicación. Ahora, ¿por qué? Porque ser senador hoy día tampoco tiene un liderazgo tan grande, tiene una trascendencia tan grande. Uy, ¿y había sonado en algún momento Álvaro Elizalde como posible candidato del socialismo democrático? ¿No estará pensando en ser el gran articulador de los acuerdos y de ahí saltar también a la fama? O sea, despejar la agenda de seguridad, lograr acuerdos con la oposición, despejar la reforma de pensiones. Pero no me cabe duda. ¿A usted le cae alguna duda? Yo solo lo pongo. Eso lo doy por hecho. Pongo, o sea, las ambiciones de Elizalde son seguir creciendo. Cuando terminó de su presidencia en el Senado, su sector y otro sector lo evaluaban muy bien como un candidato futuro. Imagínense ahí en las papas queman, donde hoy día se necesitan acuerdos, donde se necesita el liderazgo, sobre todo en la agenda de seguridad. Si le va bien, va a ser inmediatamente un candidato. O sea, entonces eso no puede me cabe ser, duda. ¿no? O sea, eso yo lo doy por hecho. Si el hecho de la llegada de Bachelet es la que le pone tensión al naipe, digamos. ¿Y ustedes creen que aceptaría? Sí. ¿Sí? ¿Tú crees que acepta? ¿Ser senadora? ¿A ser senadora? Sí. No, yo creo que no. Yo creo que no. Yo creo que no. Apostemos, po. Ya. Frivolizándola, apostemos, po. Ya. Lo que pasa es que yo creo que el gobierno ya con la llegada de Carolina Toa, con la llegada de Elizalde, le ha hecho varios guiños ya a la ex Concertación. Con los niveles de popularidad que tiene actualmente, bastante bajos, creo que no es descabellado pensar que la forma de perpetuarse, si es que quieren seguir gobernando, sea a través de una figura de la ex Concertación, que fueron muy vapuleados al momento del estallido social, pero que ahora parece que cuentan con la simpatía del presidente. Pero el presidente no debería intentar tener, por lo menos, una figura de su lote, intentarlo al menos. ¿Quién? No sé, Camila Vallejo. Yo soy de las que cree que hoy día con la llegada de Elizalde, que no se nos olvide que fue vocero, así que va a hacer harta vocería, va a llenar harto espacio, con Carolina Toa, que se tomó todas las vocerías en materia de seguridad. Camila, que ha tenido una baja, porque primero Camila era como la apaga incendio todo, era la que en realidad ponía orden, ha ido teniendo una baja. A mí no me extrañaría que el presidente en algún momento tome la decisión de sacar a Camila Vallejos de la vocería y mandarla a un ministerio sectorial para protegerla. Porque yo creo que el Partido Comunista la ve como una gran candidata junto con Janet Jara, que va a depender de cómo siga avanzando, porque las 40 horas, los 500.000 de sueldo mínimo y un posible acuerdo de pensiones es bien parecido a un tanque de la presidenta Bachelet. Entonces, pero Camila sigue siendo, yo creo, como el corazón del Partido Comunista y de sus ilusiones de tener un presidente, o una presidenta en este caso. No, mire lo que le voy a decir, a riesgo de demanda. Nunca tanto. No sé si a los que toman decisiones en el Partido Comunista les gusta Camila Vallejo. Yo creo que no tanto. ¿En serio? Para nada. Sí, porque yo creo que Chile tendría que pasar muchas cosas con comunistas sea
presidente. Ya, pero eso no implica que el partido o la coalición no intente sí. potenciarlo. Un partido que siempre ha tenido en las últimas votaciones 5%, 6%, 7%. O sea, tiene que darse unas coaliciones gigantes y que aparezca alguien que sea un líder. Pero dentro del mismo... Creo que el mundo y el mundo no va para allá y Chile no es la excepción. O sea, para esos lados, digamos. Pero a ustedes no les llama la atención las pautas Janet Jara sí, Janet Jara sí, ella yo creo que... si tú hoy día estás hablando de candidatos del sector de gobierno, Elizalde, Janet Jara son los más, a mi juicio... Y Camila, que aparece en las encuestas. Y miren las pautas de Camila. Sí, pero... En vivienda, revisen sus redes sociales, acompaña a Montes, si no está sola, potencia, sí, ojo ahí. Pero yo creo que no es casualidad. pertenece a un lote que está hoy día muy... A la baja. A la baja, digamos. Y no tiene, yo creo, esa... Yo pero creo que se ha desmarcado más... el partido en ese sentido. Sí, se ha pero... desmarcado bastante del partido, siendo la mano derecha de Boric. Se ha desmarcado mucho de esa ala más dura del Partido Comunista. Por eso no la deben querer digo mucho que... dentro del partido. ¿Pero tú crees que Janet es más candidata de Telier que Camila? Hoy no. ¿Quién? ¿Cuál de las dos? Janet sí. Sí. Janet es más candidata de Telier. No, yo creo que ella es muy buena candidata. No, dejando aparte su performance. Desde cómo habla, y me recuerda mucho a Bachelet. Que no parece, no, total, pues lo que hasta estoy el peinado, transmitiendo. digamos. Entonces, pero no sé cómo, porque Camila tendría que desmarcarse y irse del PC para tener una oportunidad real, yo creo, Camila Vallejo. Si me lo pregunta a mí, desde afuera, una mirada desde afuera, no sé qué están pensando. Ahora, la llegada de Michelle Bachelet a una senaduría no tiene otra explicación que no sea pavimentar una futura candidatura. O sea, pero y estamos pensando que esto va a ser en 3 años más, ¿no? Sí, un año de gobierno. No, sí, esto tiene que ser hoy día. Así que ¿quién reemplaza a Elizalde en ese lado? En estos Porque días. sea quien sea el candidato del gobierno, si las elecciones son mañana, no ganan. No, yo creo que no. No, pues ningún candidato del gobierno. No, ni el mago Oli, no gana nadie que sea. Pero quedan 3 años todavía. Y todo puede pasar. Todo y en puede poquito pasar. tiempo. Pregúntale al mismo presidente Boric, ¿no? Y en su sector, ¿quién es? Hoy día tenemos puros alcaldes, pues. Sí. Ustedes lo han visto. Karel Codina Matei. Karel Codina Matei. Los alcaldes están obviamente liderando la pole position. Es cosa de ver la franja, ¿Por qué dicen ¿no? que Codina no es chileno? ¿Eso es verdad, no fake news? No, el alcalde Codina es chileno. Ya. La ciudadanía de Estado es chileno. Por eso le pregunto. Claro, lo que pasa es que hay una norma en la Constitución actual que dice que tiene que haber nacido en Chile. ¿Ya? O ser efectivamente nacido en el extranjero de padres chilenos. Pero ahí hay una discusión y entiendo que se zanjó en la conversación. Él nació en Uruguay. Pero, sí. Y al momento de nacer, ¿sus padres qué hacían? Son uruguayos. Los dos son uruguayos. Sí. Entonces no podría ser presidente. Con la norma actual, pero ya en el proceso anterior se subsanó y entiendo lo que se presentó ahora también lo subsanó. Te lo preguntaba porque si tú eres chileno nacido en el extranjero y al momento de nacer tus padres estaban al servicio del Estado chileno, sí puede ser candidato. Así es. Eso está específico en unos artículos de la actual Constitución. Sí. Pero en este caso